हेलो भाई लोग, कैसे हो? आई होप सब ठीक ठाक ही होंगे। तो भाई लोग, आज मैं आपको बताऊंगा कि फ़ोटो स्मूथ करने का सबसे आसान और सबसे इजी तरीका। तो देखते रहिए वीडियो कर दीजिए लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। लाइब्रेरी पर क्लिक करते हैं और ये वाला ब्रश सेलेक्ट करते हैं। इसकी फ्लो 4 और स्टैंड 7 रखना और फिर फोटो को करते हैं जूम और ऐसे गोल गोल सर्कल करके आप फोटो को धीरे धीरे स्मूथ करते रहना। जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे वैसे धीरे धीरे करते रहना है और ब्रश साइज कम ज़्यादा करते रहना, क्योंकि अगर आप एक जैसा ब्रश साइज रखोगे तो आपको स्मूथ करने में दिक्कत आएगी और फोटो थोड़ी ख़राब भी हो सकती है। इसलिए ब्रश साइज कम ज़्यादा करके और धीरे धीरे स्मूथ करते रहना। तो मैं फटाफट आपको करके दिखा देता हूँ, तो तब तक सुनते रहिए म्यूजिक। You're such a fucking hoe. I love it. I know you like it more. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain. फाइनली देखो अपनी फोटो एकदम स्मूथ हो गई। अब थोड़ा सा लिप्स और स्मूथ कर लेते हैं जिससे कि लिप्स अच्छे दिखे। सब्सक्राइब कीजिए राज एडिट्स चैनल को।